السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Sidang jamaah maghrib yang dirahmati Allah. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Tasukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala tenri gangkana. Engka maneng matuki mahaderekiwi baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat maghrib, dan alhamdulillah bisa ditunaikan dengan secara berjamaah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan ibadah kita ini sebagai jalan menuju surganya Allah, insya Allah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan salawat kita semua, kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiki engka hadere. Alhamdulillah, tidak terasa waktu kita telah menunaikan ibadah puasa. Tasukkuru mitai pappuasa denre buka dibandingkan beberapa tahun yang lalu. Iya, samanna iyaro esso surae pasaimi maroa. Saya ingat dulu itu orang berlomba melli passero, melli ya. Sekarang dengan banyaknya dakwah, orang sudah mudah mendengarkan dakwah, menerima dakwah, sampai di rumah pun orang bisa mendengarkan dakwah dari sekian banyak ustadz, dari sekian banyak ulama. Saya yakin iya maneng naro barakka'na makkukue, alhamdulillah. Tania bawang makkeda ko di kampotta, hampir semua kampung-kampung itu sudah banyak saudara kita melaksanakan puasa Asyura. Termasuk denre ko Massepe tadi malam, kita juga tadi subuh makan sahur bersama dengan orang tua santri, dengan santri, alhamdulillah. Nah, tentunya sining tomatoa malebbiki engka hadere, makkeda iyaro puasa engkai pagau. Mungkin hal ini sudah sering kita dengar, bahwa puasa yang kita laksanakan di tanggal 10 Muharram atau dah biasa disebut dengan Asyura, itu sebagai tanda syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoro ale malebbina Nabitta wettunna hijrah lao Madinah, naita iyaro Yahudi itu semua pada berpuasa. Pada akhirnya ale malebbina Nabitta natanya langsungi, "Kenapa saudara ini pada berpuasa?" Ternyata mereka bersyukur karena Nabi Musa alaihissalam diselamatkan oleh Allah. Kalau mereka saja bersyukur dengan berpuasa, lebih-lebih pa bangsa nate di sukkuruki ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Jadi, itu yasengnge sukkuru. Semua bentuk ibadah itu sebenarnya sebagai wujud syukur kita pada Allah. Massempajakki, seddi tu tanda sukkuru itu ko tu massempajang. Mappuasaki makkotoro. Ini yang termasuk dicontohkan oleh Rasulullah, mereka bersyukur dengan cara berpuasa. Iya. Mengeluarkan zakat itu juga bagian daripada syukur kita kepada Allah. Ya. Dan itu sining tomatoa malebbi engka hadere, sempajangnge, puasae, sekke'e, demetto sebenarnya ga lalenna deni pagau. Di samping sebagai tanda syukur kita kepada Allah, memang merupakan janji kita. Jancitta mittu ku Puang Allah Ta'ala itu. Biasa tomatoae, ya, tomatoa, tomatoa terus makkeda, Deji tu nak massu mita tajang, bennengngi de mupura sikadoang Puang Allah Ta'ala. Iyaro wettue yengkalingai di tomatoa ko napangajariki tentang sempajang, makkeda deji tu massu mita tajang ko de mupura sikadoang Puang Allah Ta'ala. Ternyata begitu kita belajar dan belajar, oh, ternyata iya ayat iyewe napalo curita bicara tomatoae. Ayat, "Alastu birabbikum?" Missemoga puammu? Ada yang menerjemahkan, "Lomokko ga pagau'i parentaku?" Naseng Puang Allah Ta'ala. Terus semua kita pada menjawab, "Bala syahidna, iye usabbini." Ini janji kita. Nah, sedangkan jancitta saja pada terrupa tau mitauki salaiwi, apalagi jancitta siba Puang Allah Ta'ala, iye. Makanya atikaki sini tu mutua malebbi kengki hadiri. Na iya ku Puang Allah Ta'ala iya wettu majjanci, naipasala, engka pamalana. Ini. Dan ini penting. Ya. Memasuki tahun baru, ya, 1445, marilah kita selalu mengingat al-muahadah, janji kita dengan Allah. Yang menjadi persoalan, idi engka lo masigi makkuke, alhamdulillah. Naiyakia tania tu bawang idi perlu yala sara aleta. Yalai sara beneta, nasaba beneta engka to jancinna siba Puang Allah Ta'ala. Itu, anakta makkuturo. Nah, saya sering temukan, saya minta maaf ini, saya biasa temukan, alhamdulillah, ambo'na massempajang, benena massempajang, anakna dega massempajang. Dan ini tanggung jawab. Paling parah, paling parah. Massempajang anakna, de nassempajang indo'na siba ambo'na. Makkeda kapang, engka ga taruntu makkuaro? Engka. Kenre lolongeng. Wettunna mappaguru ko Salman, santri baru itu ditanya semua. Biasa saya hadapi anak-anak itu, santri baru, saya tanya dulu, "Sempajang moki ga?" Kedai, "Ye, Ustaz." "Ambo'ta?" Kedai, "De." Kedai, "Amma'ta?" Nasa, "De to." Ih, ku yaseng. Magi pale napatamaki pesantrengnge? Makkeda ro lapong anana, makkeda ambo'ku, "Tabbuluna iyya." Tabbuluna naseng iyya, aja nia maccinrolai. Wah, ini orang tua apa seperti ini sini, teman-teman. Saya mau mengatakan tidak sadar, kayak sadar juga. Apa napomatu makkeda, "He, tabbuluna iyya na aja nia maccinrolai," mainga mugi je tau pada to kulena mainga. Itu. Inilah saya katakan lebih parah, hadirin wal hadirat dirahmati Allah. Ya. Makanya Gurutta Zainuddin MZ selalu saya ingat dakwahnya beliau, bahwa di akhirat nanti tidak sedikit orang tua itu terhalang masuk surga karena lalai dengan amanahnya yang diberikan oleh Allah. Termasuk anak-anak kita ini. Banyak saya lihat mereka sayang anaknya, justru dia jerumuskan orang tuanya. Ih, makkeda ambo'na lo masigi ena, makkeda mana aja moje ni rumah ala sara, alimu mo. Ih, yaseng. Ya. Sama dengan sekarang ini, HP. Ada orang tua mengaku sayang anaknya, tuli narengi HP, Pak, naccengi terri. Tapi pada hakikatnya sebenarnya itu justru merusak. Sama ini. Iya. Kita pahami bahwa itu sebagian daripada kasih sayang. Sebenarnya bukan kasih sayang itu. Justru merusak anak kita. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, sininna tomatoa malebbi kengke hadiri. Terus selanjutnya, Selain perjanjian kita kepada Allah al-muahadah ini, memasuki tahun baru ini, mari kita bermuhasabah. Iya ko makkukkuewe, itu napajiriki jama-jamangnge. Maderri tu mene matinro, tuli jama-jamangnge mupa irekeng. Kamogaro baja mi balu. Itoga nacappuro. Engka mami nasappati na digaga. Selalu ini kita hitung sini, teman-teman lebih ke hadir. Saya bukan mengatakan jangan lakukan itu, tapi berhati-hati. Ya. Sudahkah kita menghitung salat kita? Inawa-nawai wettutta malolo, wettutta kallolo. Makkeda kega jero ya wettu massempajang, wettu ero kega na wettu. Makkedai, satu mana massempajang, kira-kira siaga umurutta wettu ero. Kalau saya tabe minta maaf. Pingerang kelas siddiki sanawiyah. Sukkuruka maraja ri Puang Allah Ta'ala, tomatoae wettu ero, ambo saya, tidak boleh sekolah kalau bukan sekolah agama. Nero wettu iya mitauka tama sikola agamae. Makkeda magi ji mumitauka, de wissengngi mangaji. Makkeda tomatoae, nampe ipatamaki massikola agama, okkoniro matu na macca mangaji. Sekalina tama na akko Sanawiyah Amparita, engka guruku yaseng Ustaz Bukhari, almarhum, makkedami ana sikolae wettuero, engkai gurutta macangnge. Onro sekkanna, tapi mega decenna. Nekia makkukkuewe dena nawedding ipake wita iyaro. Iyaro gurutta Pak Bukhari almarhum, iya natama, tappa majjagguru metto limanna, pole mukki masigi wenni mbo. Tappa makku metto tama kelas e, sampajangi metto jo naparessa, Pak. Pole mukki masigi wenni, kedede, ulue. Lettesi, pole mukki masigi, de. Nappa makkeda, podangngi ambo'mu, ada mo najagguru ka La Bukhari. Weh, mitauki podangngi ambo'e. Iya. Ternyata luar biasa barakka'na sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Jadi aja ta mitau mapakkatto'na ustaz e. Aja mitau ko babbana ustaz e, nasaba saya yakin di situ ada berkah. Saya waktu saya di pesantren minta maaf. Waktu ku pesantren, Pak, iya tu terkenal ka iya. Makkeda menana engke polisi. Pak, iya ko elei, siapa guru jaga? Saya, Ustaz. Coba sholatnya dulu periksa. Munri piling iji murusui. Sempajanna jolo umparessa. Niga massempajang loro ri wenni, assara, mangaribi, isa, lettu nange subue. Makkeda ko engkani nassempajang subuh, patettongi, arengnga, tawaku itu. Mubabbai. Nasaba iyaro keadaanna anak makkukue, pasini tomatoa malebbi kengke hadiri. De nacocok ko tania sisting lanro ipakeangngi, lanro massipi mettopa. Iyasengngi lanro massipi, iya ko baja keddo, de nacocok ko de nacellaki jolo. De nuli mallempu'e. Baja keddo pabawangngi. Pekkoni ko melo turi capu-capu na baja keddo. Benengngi simpe turi mabangngi, makkeda namulle campa-campa mi, pasimpe mua, baja keddo. Pera, barsensung. Iye, sini tomatoa malebbi kengke hadiri. Tabe, lisuki gare nawa-nawa aleta. Sampai saya bersyukur, saya dimasukkan di madrasah. Pada akhirnya gurutta Pak Bukhari tidak boleh tinggalkan salat. Iyanaro makkabate, saya teringat sekali mulai saya sanawiyah sudah melaksanakan salat lima waktu. Apalagi wettu ero engka silessurengnge, temmatokko sanawiyah, massikola ko pesantrengnge. Iyanatu siruntu, degaga napodangngi, pura massempajang. Ijello lampeki, massempajang. Depa, massempajang. Irengngekki. Makkumettu baru najaji. Jadi lisuki gare nawa-nawa aleta. Kega wettu tassempajang. Apa yakin nggak makkeda, mega tau, balala tau simula jaji assempajanna. Balala tau simula jaji assempajanna, isengngi simula jajiang, massempajang memani naballega. Tabe. Lisuni gare mingerang aleta. Nulle engka koe 40 meni taung umurunna sempajang. Namo iyaro cago to meni mengkalingi benena mannenna. Balala tau tu simula jaji assempajanna, bettuanna massempajang memani naballega. Saya minta maaf dengan sangat. Iya. 10 tahun yang lalu, masjid itu belum ramai dengan salat berjamaah, Pak. Iya. Wangga wetturo makurang mettopa tu massempajang. Makurang mettopa dakwah wettuero. Jadi sekarang kita diberikan kesadaran oleh Allah, seddi pammase maraja. Yang perlu diingat sekarang ini adalah hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Rekeng memenni aleta sebelumna narekengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kege maksud saya, sempajatta mappura laloi. Bagaimana dengan salat kita ini? Karena itu yakin dan pasti tidak ada yang lalai dari pengetahuan Allah. Semua tercatat sejak masuk kita masa balig. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Niga pagau deceng namomani simperre kama-kama, insya Allah ipitangngi matu seri munrinna Puang Allah Ta'ala. Begitu pula dengan sebaliknya. Termasuk orang yang beruntung sebenarnya adalah orang yang selalu mengingat dosanya. Bukan orang yang beruntung yang selalu mengingat kebaikannya, bukan. Iya ko iya aja nama mingerangi decetta. Tapi sekarang kan justru terbalik orang. Iya mega makkukkuewe ningerang maneng sumbangenna. Iyatu mabbere gentong ku Al Hasyimiyah. Iyatu massumbang tehele Al Hasyimiyah 1 tahun yang lalu. Ada dari Soppeng datang di pondok. Enreki mana kamar. Engka to biasa sumbangeng ko Ustaz di ka, iye, tele te iye, Pak Haji. Lao si koro asrama putri naseng, engka to sumbang ka kokko ka, iye, engka to, engka to ko. Justru sebenarnya dalam agama, justru kita itu dilarang mengingat kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Aja kammana tu riingerra pappedecetta, terutama pappedecetta ripatau, de napaja ipau-ipau, padahal yang bersangkutan tersinggung. Makanya, aja laloki nengka mengerrangi pappedecetta. Iya perlu iyala sara makkukkuewe dosata, terutama i sempajatta. Apa kapang wettuero naballegakki 15 taunna. Terus waktu itu kita belum melaksanakan sholat lima waktu. Baru kita laksanakan di umur 40 tahun. Maka yakin dan percaya menjadi perkara besar nanti di akhirat, mulai 15 sampai 40 tahun. Siattau massappa, 25 taunna massappa matu yolona Puang Allah Ta'ala. Itulah sebabnya, karena ada banyak orang menyadari dirinya sampai dia menyesal, sampai dia selalu bertanya, "Adakah jalan harus diganti ini, Ustaz?" Ada banyak yang mempertanyakan itu, engka moga je kasi laleng wedding usellei, nanappai nasadari alena, nappai manasessa alena, padahal mau apa? Dia mau ganti seluruh salatnya yang ditinggalkan. Ada sempat WA saya dari daerah Boya. Ya, Boya itu masuk di Enrekang. Dia WA saya, "Ustaz, apakah ada jalan untuk mengganti salat yang telah dialpakan?" Saya bilang, "Iya." Saya ketemu anggota majelis taklim, ibu-ibu di Tanru Tedong. Saya katanya, "Ustaz, sudah berapa tahun saya ini melaksanakan sholat lima waktu? Tak dua kali saya lakukan satu waktu." Saya bilang, "Maksud Ibu?" "Saya mengganti sholatku yang telah saya alpakan." Tabbekka dua massempajang siddi wettu. Jadi ko massempajang loro bekka dua, assara bekka dua, makkoro seterusnya. Dan itu sudah berapa tahun dia lakukan. Aga prinsipna? Makkeda, "Iyatu ko upagau moe, Ustaz, Puangnge meni misseng, makkoro bateku sessa aleku." Apa itu yasengnge sessa alewe engka pembuktiang. Ku turi sessa mi ale de nengka ga pembuktiang, ke buktinna musessa alemu. Usessa aleku sas kasi biasa de wassempajang. Kegi buktinna? Tabbekka dua sempajangnge ujama. Saya mendapatkan ini, mendengarkan langsung dari guru kita, Profesor Doktor Rahim Arsyad, dosen hadis saya waktu saya kuliah di Pasca, di S2. Beliau bilang begini, "Ada tiga jalan mengganti salat yang telah dialpakan." Karena mungkin ada banyak penyebab. Mungkin karena kita baru dapat hidayah. Mungkin baru karena kita tahu ilmunya. Pada akhirnya katanya boleh mengganti salat yang telah dialpakan. Sicocoki pendapatna Ustaz Abdul Somad. Iya. Menggantikan salat yang telah dialpakan dengan cara yang pertama, salat dua kali dalam satu waktu. Cuma niatnya yang berbeda. Niat yang pertama ketika ikut dengan waktu itu, salat pada waktu itu, ikut dengan imam, usalli fardal isya'i arba'a raka'atin ma'muman lillahi ta'ala. Salat yang dilakukan pada waktu ini. Puraki matu massempajang Isya, kita mau lakukan salat pengganti. Maka makkeda gurutta Ustaz Abdul Somad, niatnya berbeda. Usalli fardal isya'i arba'a raka'atin qadaan lillahi ta'ala. Itu bahasanya juga gurutta, Profesor Doktor Rahim Arsyad memakai kata-kata qadaan, pengganti waktu. Nasaba tenena wettunna, iyanaro tanra masessa kale. Terus cara yang kedua, apa cara yang kedua menggantikan salat ini? Adalah perbanyak melaksanakan salat sunat. Salat sunat itu terbagi-bagi lagi. Ada salat sunat qabliyah ba'diyah. Tidak semua qabliyah ba'diyah itu masuk sunnah rawatib. Yang kami pahami, salat sunnah rawatib itu adalah salat sunat pengganti salat wajib yang telah dialpakan. Jadi aja tacerobiangi sempajang-sempajang sunnatta. Apakah salat sunnah qabliyah atau ba'diyah? Cara yang ketiga, ada cara yang ketiga, ya ko dena naseng tulle pagau ero tabbekka dua e. Apa engka to menerima kada, iya ko iya itu kedua e, Ustaz, nulle dena ujame, apa iya lagi ciddi uperreng mani. Tonna to sukkuruna iye jamai. Jadi engka gala lallengnge. Akkada ka pamegai mani tobatta. Ipamegai mani baca astagfirullah. Mudah-mudahan natarimi Puang Allah Ta'ala. Makko maniro. Apa iye na teana Puang Allah Ta'ala tarimai tobae, de naga musti pasiruntukki gauta. Seperti itu, Bos sekalian. Ini cara tiga yang cara ini, insya Allah silakan lakukan sebagai bentuk bahwa saya menyesali perbuatan saya, ada bukti yang kita lakukan. Iya. Jadi lisuni rekeng-rekeng aleta. Bukan hanya dirita, tapi keluargata juga. Iya. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagai aleta nennia keluargata pole apinna neraka. Ini. Setelah kita menghitung-hitung kerugian kita, dosa kita ini, mari kita berhijrah. Apa itu hijrah? Hijrah itu tidak mesti bahwa pengertiannya meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain. Tapi hijrah adalah termasuk orang yang meninggalkan dosa menuju daripada kebaikan. Tabe, Bu. Iya ko engka anakta betta, aja mo tapettu rennu. Iye, apa iya mato tu maderri mappakaterri-terri, mato mappatakajenna-jenna. Siruntuka seddie tau okko daerah Cempa. Mi tudangi nappa napakko, "Ustaz, iya riolo de wissengngi makkeda siaga tau launo." Wih. Tassilenga mite, pa engka tatto na penno tatto i. Iya biasa, Ustaz, macaika ko mangaji masigi e, urempoki masigi e. Makkukkuewe iya macai ko engka rempai masigi. Iya makkukkuewe iya maceko engka melo ganggu agamana Puang Allah Ta'ala. Jadi aja muta petturennu, Bu, iya tu Puang Allah Ta'ala. Tak bettona nangi napa tak gili-gili mua keadaangnge barakkana usahata. Demi na cocok dega usaha. Apa iyaro iya menuru pakkitakku, akuasanna Puang Allah Ta'ala nappitangngi nasaba engkana usahana tolino. Insya Allah. Biasa engkanana ini tau, weh, bettana, sekalinna macoe la punggawana sabbarae. Engka to ri takanjana wettunna SD massempajang, lettu SMP massempajang, menre mahasiswa, paje massempajang. Taggili-gili. Iya. Iyana hadirin wal dirahmati Allah, makanya kita, mari kita hijrah. Pabbalu'e biasaewe jasipakengngi tauwe, mari kita hijrah. Biasa pallebbi-lebbi mitere'na, biasa lebbi-lebbi timbangenna. Biasa mala bawangngi dina tede napodangngi. Mari kita hijrah. Setelah kita berhijrah, pasti ada tantangan. Tapi iya ko to hijrah, mega tu tantanganna. Tantangan dari setan yang kita tidak lihat, lebih parah tantangan dari setan yang kita saksikan. Nitaki lo masigi nasawae manappanna. Terus engka toro macena sawai paja kaya lo masigi. Tadi magi nasi. Nappa katama masigi nasama nappanna. Ih, nappanna. Mana kena salo ka masigi turia mini tete tauwe. Makkumi muku tu nappanna lo masigi e. Itulah tantangan. Itu. Biasa turun ke Makkah dah. Baji miko lo Makkah. Apa iwi te yaro makkukkuewe taperhatikan mui gare. Tabe ada bisa kokko ye paku ko kampokku. Engka to makkoro. Maroa masigi ko melo jokka pammakkae. Iye, tappa matanrana samitu lo makkayanu, itu lo makkaire. Wih, alhamdulillah. Iye. Engka lalo biasa massu pole masigi canda-canda i. Sekalina siruntu kan satolo menna canda-canda ndi. Kau, ya alhamdulillah, naseng canda-canda gare te matu ko Mekkah. Ka iye, engka metu tu canda-canda nah. Tapi makkeda ka wettu ero atikku ilaleng tennapodo engka mupu canda-canda ko lisu ko pole Mekkah. Siminggu polena Mekkah, lennya'ni subue. De nagenna siuleng, deni gallo masigi. Cappuni kapang minyak-minyakna. Malo wangkalinga karebe wettu ero namokko bolana kasi detona nassempajang. Nauzubillah. Nah, jadi tabe, makanya berhijrah itu butuh kesungguhan. Butuh kesungguhan. Tapi ketika kita hijrah dengan bersungguh-sungguh, maka Allah akan memberikan kesenangan, Allah akan memberikan kekuatan, tenaga untuk lebih menjadi orang yang terbaik. Saya yakin. Olehnya itu, sininna tomatoa malebbi ke hadire. Jadi puasa Asyura yang kita lakukan ini adalah sebagai bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain sebagai bentuk syukur kita, bisa dipastikan bahwa orang yang berpuasa hari Asyura, dipastikan bahwa saudara kita ini pasti orang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu satu keberuntungan besar. Jadi nange tamakuro, luar biasa eganna tau me buka. Lebih luar biasa yang memberikan buka puasa. Iyamitu biasa namega tau mappabuka ko Ramalangngi, "Wah, alhamdulillah, makkukkue, Pak, nange ko pesantrengnge. Siselle-selle otoe, bahkan ada dari orang tua santri dari Bone mau mengambil buka puasa malam ini." Tapi saya bilang, sudah ada orang tua santri yang lain, "Ustaz, saya ambil subuh, sahur sama-sama." Alhamdulillah, barakka'na dakwae, tusukkuru mi tete makkukkuewe batena na makkamala, dan saya selalu pesankan seluruh jamaah, makkeda de tu gaga cau iko di pole memangngi. Tabe ah, sebelumna unoka pole mimbara'e, de tu gaga cau iko idi memang nappoleangngi. Apa ajakkammai rennuangngi paddimonritta, nallupaiki. Ajakkammai rennuangngi wijae na de nalaki sara. De gaga cau iko idi pagaui. Kegena bangsa, tollo memang na mabbere jama ko to magala mopa. Oroane makkunrai ibu-ibu, loki mabbere jama, Bu. Makanja ibu-ibu ko tollo mabbere jama tu. Kade ustaz engka ji podangnga, makkeda lebih afdal di rumah daripada di masjid. Iya tomi tu nakenna itu makkunrai ri sesena, de metto nakenna sala-salai bolae. Cocok. Maka nakalellenna yaccallo masigi, deni yaccallo bottingnge. Yaccallo masigi, deni yaccallo pasae, namegangngi abalana makkunrai ko lo bottingnge tu, na iya ko loi masigi e. Deka mata mateppa, coba-coba ni muitai. Agi pasilolongeng ko bottingnge pakeang. Wih, potto baru jitu. Semperotang. Hi, mabbaju saraga ko jitu sa, inremmi aji. Makkuar. Lebih parah lagi, ko laowi bottingnge, natangnga bottingnge, nitai tappana orane, nappa napasibandi tappana makkunrai sella, tania tongkokna. Aga tania dosa ilolongeng. Aga ji iyaseng tu tania tongkokna nasella ko wite naseng garetta'na orane manaka makkoro binina. Ih. Iya metu na tania tongkokna ko oroane pada oroane. Iya ko birammo nalai, ha, tongkokna. Amo kiru. Tu sia wasai kole namo mite, namo kiru kole namo pojiwi, mawatang tu ko pakkita ta, aga tania aga dosa ilolongeng ko makkoye. Makanya ada hadisnya Rasulullah, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Janganlah engkau larang istrimu ke rumah-rumah Allah. Bahkan saya perhatikan, Pak, orang yang ke Mekah haji, umrah, degaga hubunganna Madinah, degaga. Namo de tello Madinah nasa to hajie, namo de tello Madinah nasa to umrae. Kenapa harus ke Madinah? Untuk mendapatkan arba'in dan tidak dibatasi hanya laki-laki. Perempuan, laki-laki boleh mendapatkan arba'in, 40 kali berjamaah. Siapa yang mendapatkan ini, bebas dari api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian sempat saya sampaikan, magi-magi napabbarakka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.